Dihamu kadongan macela situtu roha, dinaboi muse hita pajupang di renungan palabok roha, di kanal YouTube YKB Marhata Bataktoa. Ia renungan sadario dienet dosian buku renungan wasiat doho judul Mangalodosa. Ima natar surat di sada Yohanes 5 ayat 10 tolu sahat tu 20 sada, nama rojahan sian hatani debata di sada Yohanes 5 ayat 10 pitu songonomma didok disi. Dosa dona sahage duhon, jala adong do dosa naso marhapatean tuhamatean. Tiamo kadongan ia dosa ima nasa namaralo tulomoni roha ni debata. Domutusi dangadong natargoar dosa naneang. Dohot dosa naborat sadok nasa namaralo tulomoni roha ni debata hajahatot do iguaron ay nabadia do debata. Halak na pasobu dirina mangolu di bagasad dosa ima halak na parohon hamatea tu dirina alani rimas ni debata. Isada Yohanes 5 ayat 10 sahat tu 10 pitu dipatorang do disi dosa na mabuat tu hamatean doho dosa na somabuan tu hamatean. Dosa na somabuat tu hamatean ima pasobuhon do nganak na mardosa. Sabalik na molo halak na porsya di Tuhan Yesus alay totong mangulu di bagasan hajahaton dohot haramunon jaloon nama rimas ni debata. Haporsyaon di Tuhan Yesus dang boy baeno marlaok dohot ngulu na ramun na marharoroan sian hagio ni portibion. Sa sitong na manginang na boy do hita madabu tu situasi na mangarajumi diri halak na porsea alay totong mangulu di bagasan haramunoni. Haporsyaon na songoni mahaporsyaon na ginuaran ima haporsyaon na marlaok. Jala haporsyaon si paulaula. Lau mangalo hagyo ni dosai, ikon na mangolo di bagasang ngolo na manotong dohita, asa di pay baru ganuk tiki. Dada ngolo na kontradiktif manangolo na muba-uba. Alay ngolo na hot, jala na manotong di bagasan hasatiaw do. Amen. Songoni marinungan di hita sadaryono nang lupa kamanginang, like, subscribe, jalat sagihon, tua kadongan, alamar hite-hitei, na dohot dohita marbarita na uli, rap dohot yayasan komunikasi bersama YKB. Mauliate, horas debatama mamasu-masu hita saluhutna. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990 450 305 2990 atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.